Breaking development from the coronavirus pandemic. Death toll rising in Italy, more than 900 lives lost in just 24 hours. A quarter of the world population is now living under some form of lockdown due to this deadly virus. More than 3 billion people in almost 70 countries have been asked to stay at home. But today, we have just received a video of something that is worse and incurable. This problem is more deadly than coronavirus. Please watch. Corona, corona. This virus is becoming serious o. Hey, did you go to church? Oh, the church was empty. Hi. I did not go. I did not go to church. I was just at home, my dear. I'm not even sure I'm going to church for this period of 30 days, especially now that the government has shut down everywhere. This coronavirus is very, very bad o. Eh? This coronavirus don make the whole world dey run helter-skelter o. Hi! The one that is even worse now, wey dey pain me pass now, na the one wey be say, you know say this coronavirus don enter our country. Hey! Ah! 50 persons don contact am. Ah! Faith, you have not prepared for today's prayer meeting. Which prayer is that one? Are you not hearing of this coronavirus that is ringing everywhere? Eh? You're telling me prayer. Which prayer is that one? Wait, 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 Faith. Don't tell me it's because of coronavirus they're not going for prayer meeting. Didn't you hear that the government has shut down all public gatherings? You want to go and pray, go to church and go and carry coronavirus. Faith, government said public gatherings of more than 50 people. But you know you're not up to 10. See, go and pray your prayer. As for me, I am saving myself from coronavirus. Eh? My health first, biko. My health first. So go and pray. I'm not coming. Don't you know that you need prayer now more than anything? Which prayer? Go and pray. Go and pray, Grace. Go and pray. Go and catch your coronavirus. See, my health is more important though. Faith, I'm sorry for you. Since you're not interested in going today, me, I'll be going now. No wahala, go. The one wey dey vex me now, eh? The one wey dey now, na the one wey be say government dey tell us say make we stay our house o. Oh boy, problem dey o. Make we no comot for house for complete 1 month. Oh boy, if we dey house 1 month, wetin we wan dey chop? Charles, Charles, how far now? Abeg, are you at home? Okay, I'm coming to the house. Coronavirus don dey everywhere now. So the whole of 1 month, mo dey inside house. Dey inside. I see the country come dey run helter-skelter because of this just ordinary coronavirus. So dem say now make we no waka again. No movement. Movement is highly restricted. But if person no go outside, how person wan take chop? How we go take chop? How we wan take flex? How do we want to eat? But wahala dey o. Good day. Sorry for interruption. I would like to share the word of God with you. I would like us to look into the Bible, the book of 2 Corinthians chapter 5, verse 17. It says, "Therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. Old things are passed away. Behold, all things are become new." Brethren, I want to tell you that everybody needs Jesus. Jesus is what we need. Jesus is the solution to every problem. Jesus is the solution to what is happening in the world today. Eh? So you wan tell me say you no know wetin dey happen for this country? Omo, tell am o. Ah! You wan tell me say you no know say na coronavirus na im dey happen for this country? Go and stay in your house. Go and stay in your house. Ah! We are in our house. We don't need this preaching. Coronavirus is happening everywhere. Go and stay with your house. We don't need this preaching. And we don't need this Jesus. Go to your house. We don't need it. Go to your house. Wetin you wan talk? Go your house. No wahala be this one. Yeah, Charles. Yes, I'm walking towards the junction now to pick a cab. I had so much fun. You made me feel like a woman today. It was so hot. Hello, how far, guy? You dey house? Okay, okay, I dey come. I dey come now, I dey come. Oh.